Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh. Bawipa nih a kan zaangfah. Tutan zong Bawipa nih a bia chim ṭhan dingin Bawipa nih a kan timhtuah ṭhan. Bawipa hi a ṭha tuk hringhran i Bawipa nih a kan zaangfah taktak. A kan zaangfahnak hi a ngan tuk ruangah hin hi bantuk tein Bawipa nih hin a bia hi a kan thlahpiak i a kan chimternak si timi te hi van chim ta ka van duh. Bawipa zaangfahnak taktak si timi te hi van chim ta van duh ṭhan. Cun Bawipa bia rak ngai tawntu hna, online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zong hin Bawipa zaangfahnak khuaruahhar phan selaw Bawipa a duh a daw mi te hi kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih hin thluachuahnak in pe cio ko hna seh timi te hi van chim ṭhan ka van duh i cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa bia kan theih tikah hin kan hngalh tikah hin Bawipa duhnak lei ah a nungmi te Bawipa duhnak lei lam a zulmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh timi te zong kha van chim ta ka van duh ṭhan. Bawipa nih a kan zaangfah tuk in hi bantuk tein Bawipa nih online Bawipa bia Bawipa nih a kan thlahpiakmi bia tete nan rak ngaih khawhmi cung zong ah hin zeitluk mithluachuak dah an si nan si timi te kha i van chim ta zong ka van duh. Bawipa bia hi Bawipa nih thlahpiakmi bia hi zei kan ti lai kan theih khawhmi hi Bawipa thluachuah pakhatnak a rak si. Cucu Bawipa duhnak kan theih khawh caah khan Bawipa duhnak kan theih tikah zeidah cang timi kan hngalh tikah khualram Khrihfabu kan miphun nih zeidah kan ton cang timi tiang hna i Bawipa duhnak kan van hngalhmi hi mi thluachuak kan si fawn i Bawipa zaangfahnak Bawipa nih onpiakmi kan si caah hin zeitluk in mi thluachuak dah kan si timi te hi van chim ṭhan ka van duh. Bawipa duhnak kan hngalh tikah hin zeidah kan i thim lai, zeidah a cang cang timi tiang kha kan van theih tikah hin cucu Bawipa duhnak lam a zulmi kan si ahcun cucu thluachuahnak taktak cu a hung si ko timi te hi van chim ṭhan ka van duh i Bawipa nih kan zaangfah i cucu zei kan ti lai tette te kha van khan ta ka van duh hmasa i cu tette te tette van khan ta ka van duhmi cu zeidah si ti si ahcun rian hi ka ṭuan pah, rian hi ka ṭuan tawn i cu ka ṭuan tikah hin tukum summer tukum ṭhal cu zarh thum zarh li hi khonh ka lak ve lai i Bawipa mithmai te ka kawl ve lai, rawl ulh thlacamnak in Bawipa mithmai te hi ka kawl ṭhan lai ee tiah hin kai tim. Timhtuahnak ka nei. Cu tikah cun zei kan ti lai zarh thum zarh li kha straight tein van lak kha ka van duh. Asinain hawi hawi kha a nei ding khualtlung a nei ding kan van si tikah hawi don le thlah le ṭukmaṭak kha a van hauh lai caah khan tiah zun thla zun thla khan zarh khat kha ka lak i cute cu ka hman. Ka hman tikah zarh thum kha ka lak ṭhan i cucu zarh thum ka lakmi cu ka innchungkhar he khan zarh khat te hi cu khual kan tlawng ve ko lai timi te kha timhtuahnak kan nei. Cucu rawl kul lai i zarh khat rawl kul lai i zarh khat kai din lai i zarh khat khi khual kan tlawng lai tiah timhtuahnak ka nei. Cu timhtuahnak ka neih tikah si ahcun ka innchungkhar nih an ka duhpiak vemi cu i a zarh khatnak te hin khual hi tlawng hmasa hna selaw timi te khan ka ti i cucu a si ko cu ta tiah khan ka ti hna i rian cu ka ṭuan i ka ba ngai. Ka ba ngai i cu tikah cun khual kan tlawng. Zarh thum kha ka van lak i a zarh khatnak kha khual kan tlawng. A zarh hnihnak kan rak tlung i a zarh khatnak kan rak tlun cun ka tha di ngai, ka tha di ngai i ka celh lo ngai. I cu tikah cun nikhat ni khan rawl ulh te kha ka van i thawk colh. Ka ba tuk timhtuahnak zeihmanh ka neih lo tikah ei lei zong siseh sumnak kha a um ti lo. Cu tikah cun zarh hnih te lawng a tan tikah cun zarh khat kha rawl kul ah ka van ti ka van i thawh tikah si ahcun. Ka cel lo tuk. Nikhat ni ka van i ot i nikhat ni, na hnih ni, na thum ni, na li ni, na nga ni tiang hi a celh in ka celh lo. Ka taksa fak, ka re a thei, ka sivang, ka ṭhut ah siseh, ka dir siseh, ka taksa an fak, ka si an vang. Ka ih ah siseh, ka taksa fak, ka si a vang. Mah te cun ka um. Ninga tiang hin ka celh bak lo. Ni sarih kal ding kai timh tikah cun a celh bak in ka celh lo. Ka celh hrim lo. Oi dang i rawl kulh bantuk si ti lo. Oi dang i rawl sau deuh kulh bantuk si ti lo. Cu tan cu thil zei kan ti lai. A celh bak in ka celh lo. Nikhat bak in kai ot i a nikhat ni bak in kai ot i ninga tiang hin a celh bak ka celh lo. Ka ṭhut ka dir ka ih ah khin ka si a vang, ka taksa an fah a phunphun a fak dih. Ka re a thei tuk, ka re a thei tuk. Cu tikah cun Bawipa nih a ka zaangfah ve i hi Bawipa nih a ka zaangfahmi te hi cucu zeidah kai tim ti si ahcun hi rawl kul ah hin zeidah kai tim ti si ahcun van chim tak van duhmi cu Bawipa zaangfahnak ka hmuh khawh nakhnga kai timhmi si. Bawipa nih a ka zaangfah ve nakhnga, ka Bawipa Jesuh Khrih ka Siangpahrang nih a ka zaangfah ve khawh nakhnga ka duhmi cu Bawipa duhning in ka nun lonak lungthin ruahnak vialte hi a ka zaangfah i Bawipa duhnak a hngalh i Bawipa nawl a ngaithiammi te, Bawipa cawnpiaknak lamhruainak a hngalthiammi te hong ka siter ve selaw, amah nawl ngaimi te hin hong ka ser ve selaw, amah nawl ngaih te hi ka duh ve tiah hin kai timhmi si. Cucu rawl lo in Bawipa te hi a mithmai hi ka kawl ve ko lai tiah kai thawhmi kha si i zarhkhat ulh ning kha ka van i timhmi si i Bawipa nih a ka zaangfah ve i a ka ton i hong ka hmuhter ve ko law, hong ka tong ko law, hong ka hmuhter ve ko law, hong ka zaangfah ve ko selaw timi te kha ka duhmi kha si. Cuticun rawlkul i thlak van cam tikah cun zei kan ti lai, nikhat ni ningani tiang hin a celh ka celh bak lo. A hram bak in ka hram. Ka lin ka sa dih, a celh in ka celh lo, oi dang rawl ulh bantuk si ti lo. Cu tiang cu ka celh lo tuk i inn chung ah cun ka dir, ka dir i khua ka cuan, ka si va tuk i khua ka cuan. I zanlei nazi pakhat ah khin Bawipa nih a ka zaangfah ve i cu tikah cun zeidah ka ti ti si ahcun Bawipa nih hin kan ton e a ka ti. Bawipa nih kan ton, kan hmuh ko e ti bak ah ka ti. Bawipa nih kan hmuh ko, kan ton e tiah a ka ti i cucu na duhmi ka hngalh a ka ti. Na retheihnak vialte ka hngalh ko ee tiah ka ti i cu a van ka ton i a van ka hmuhter ahcun ka celh lo, ka celh lo i ka lungthin ka ruahnak ka sining vialte hi ai thleng, ai thleng. A fak tukmi ka si vangh tukmi vialte zong kha ai thleng dih, ai thleng dih, ai thleng dih cikcek. Cu tikah cun Bawipa nih na duhmi te hi ka hngalh ko ee. Na retheihnak hi ka hngalh ko ee tiah ka ti. Na retheihnak hi ka hngalh ko, na duhmi ka hngalh ko ee tiah ka ti. Kan damter lai a ka ti. Kan damter lai i kan ṭhawnter lai tiah ka ti. Kan huhphenh lai i a zungzal in kan umpi zungzal lai ee tiah ka ti. Ka Bawipa Jesuh Khrih ka Siangpahrang nih ka taksa a fah tuk lio, zeiti um awk hmanh ka theih lo lio caan te ah khin Bawipa nih cu kan ton ee tiah ka ti ve. Kan hmuh ko ee, na retheihnak ka hngalh ko ee, na duhmi ka hngalh ko ee tiah ka ti. Kan damter lai, kan ṭhawnter lai, kan huhphenh lai i a zungzal in kan umpi ko lai ee tiah ka ti tikah cun kaa lawm tuk i ka taksa fahnak vialte kha an tla thluahmah, an tla thluahmah i Bawipa zaangfahnak, ka Bawipa Jesuh zaangfahnak thawng tein Thiang Thlarau bawmhnak thawng tein na sarih cu dam le lawm tein ka dih khawh. Oi dang rawl kulh bantuk si ti lo. Catluk in a har, a zeiti chim awk hmanh khi ka hngal lo. Cucaah cun Bawipa nih hong ka tong ve ko law, hong ka hmuhter ve ko law tiah ka halmi, ka hauhmi te cu Bawipa zaangfahnak hi a ngan tuk i Bawipa dawtnak hi a sang a thuk tuk i cute cu a ka zaangfah ve i kan hmuh ko ee, kan ton ee tiah ka ti ve tikah cun kaa lawm tuk i ka taksa vialte a dam dih timi te kha i tette kha van khan ta ka van duh. Bawipa nih cu i a van ka timi cu hitihin na chim lai ee tiah ka ti. Cucu kan hmuh kan ton na duhmi ka hngalh dih. Na retheihnak ka hngalh dih. Kan damter lai, kan ṭhawnter lai, kan huhphenh lai, a zungzal kan umpi lai. Cucaah cun hitihin na chim lai ee tiah khan ka Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih hin a ka chimhmi te cu cute cu van i chimh ta hna kha ka van duh ṭhan. Cucu zeidah si ti si ahcun Bawipa Jesuh nih hin ti hitihin chim ding a pekmi cu Bawipa Jesuh nih hin zei kan ti lai hmuh ning ah hin hngalh ning ah hin zeidah si ti si ahcun damter ding le te ṭhawnter ding le huhphenh ding le zungzal i umpi dingah maw a kan hmuhmi le a kan hngalhmi a si timi te hi na chim lai ee tiah ti. Nihin ah Lai miphun hna, Chin miphun hna cungah hin Bawipa nih hitin bia hi a ka chimter lengmang. Lai miphun kong, Chin miphun hna kongah kan khua le kan ram cun Khrihfabu kong cun evangelist pastor hna cawnpiak hna law chim hna law timi hi nihin ni tiang hna ka chimtermi si. Cucu nihin ahcun hitihin na chimh hna lai ee tiah ka ti ṭhan. Nihin ah Bawipa Jesuh nih hin kan Bawipa Jesuh nih kan Siangpahrang nih hin a kan hmuh ning le a kan hngalh ning hi damter ding le ṭhawnter ding le huhphenh ding le zungzal i umpi dingah maw hmuhmi le hngalhmi kan si. Asiloah Bawipa Jesuh nih damter ding le ṭhawnter ding le huhphenh ding le zungzal i umpi lo dingah te umpi lo dingah maw hmuhmi le te hmuhmi le hngalhmi kan si timi te hi i na theihter hna lai ee timi te hi a ka chimhmi cu a si. Bawipa nih chim ding a pekmi cu cucu a hung si. Nihin ah te Bawipa nih damter ding le ṭhawnter ding si loin te Bawipa nih huhphenh ding le zungzal i umpi ding si lo dingah Bawipa Jesuh nih hin hmuh ning le hngalh ning maw kan si timi tiang kha na chimh hna lai ee tiah ka ti. Cucu nihin ah Lai miphun hna, Chin miphun hna kan ṭhut kan dir ning hi van i ruat ve hmanh u. Kanmah tein van i ruat cio hna hmanh u sih. Nihin ah Bawipa Jesuh nih hin a kan hmuh dih. Bawipa Pathian nih hin a kan hmuh dih tiah kan ti. Thawngṭha chimtu zong nih Bawipa nih a kan hmuh dih, a kan hngalh dih, a kan theih dih. Cikcek khuazei ka kan umnak hmun paoh hin a kan hmuh, a kan hngalh dih tiah hin kan chim ko. Asinatein nihin ah Bawipa nih hitihin a ka chimtermi hi nihin ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih hin kan Pathian nih hin a kan hmuh dih taktak, a kan hmuh dih nain hitihin chim hna ti Bawipa nih hmuh ning le hngalh ning ah hin zeitindah a si ti si ahcun Bawipa nih damter ding le ṭhawnter ding le huhphenh ding le zungzal i umpi ding ah maw a kan hmuhmi a kan hngalhmi kan si timi hi theihter hna law tiah ka ti. Cun Bawipa Jesuh nih damter dingah si loin ti ṭhawnter dingah si loin Bawipa nih huhphenh dingah si loin Bawipa nih zungzal umpi si lo ding in hmuhmi maw kan si hngalhmi dah kan si timi zong hi theihter hna law tiah ti rih. Tuah hmanh u, cu zawn te cu khua ka ruah piak hmanh u, khua ka ruah piak hmanh u. Tuah hmanh u mu. A rawk ding te. Cucaah cun nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan ṭhut kan dir ning, Khrihfabu minung hna kan ṭhut kan dir ning hi ṭha tein rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Bawipa nih a kan hmuh dih. Bawipa nih hmuh ning le hngalh ning ahcun khulrang in a rawk dingmi, khulrang in a rawk dingmi ah kan hmuhmi le a kan hngalhmi kan si timi te hi va theihter hna tiah Bawipa nih a cawnpiakmi cu si. Rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Kan ṭhut kan dir ning hi rak zoh hmanh u, rak zoh hmanh u. Bawipa nih cucu ṭha tein va ruat hmanh mu. Hi a ka chimtermi te va ruat hmanh u, va ruat hmanh u. Bawipa nih a kan hmuh dih taktak cu. Bawipa nih a kan hmuh dih. Bawipa nih a kan hngalh dih cu. Cucaah cun Bawipa nih hmuh ning ah hin damter ding maw kan si asiloah khulrang tein a rawk ding dah kan si timi hi va ruat hmanh u, va ruat hmanh u. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna hi Khrihfabu chung minung hna hi va ruat hmanh u, va ruat hmanh u. Bawipa nih hmuh ning le hngalh ning ah hin te khulrang tein a rawk dingmi, khulrang tein a rawk dingmi kan si timi te hi kan theihter fawn hna. Kan theihter hna. Bawipa bia kan theihter hna. Cucu Bawipa nih ka zaangfah i cu na sarih te rawl ul ahcun, cu na sarih te rawl ul ahcun oi dang rawl kawl bantuk si lo, a celh bang ka celh lo i Cu tikah cun Bawipa hung ka tong law hung ka hmuhter ve ko, hung ka zaangfah ve ko, ka lungthin ka ruahnak ṭhalo vialte hi hung ka thlenpiak ko, hung ka zaangfah law nangmah duhnak, nangmah cawnpiaknak lamhruainak hi a hngalthiammi te hung ka siter ve, hung ka ser ve law a zulthiammi te, nangmah nawl a ngaimi lungthin tein rak ka ser ve ko tiah rawl loin Bawipa ka hal. Bawipa hung ka zaangfah bik ko. Zei kan tli hnga hung ka zaangfah bik ko. Hung ka zaangfah. Nunzia ka thiam lo nak hin rak ka zaangfah bik ko tiah rawl ul in Bawipa mithmai ka kawl. Bawipa duh ning in nunzia ka thiamnak ding ca hin rawl ul in Bawipa sinah ka hal tawn i ka hal tikah siah cun cucu ninga Na li tiangah ka re a theih tuk ning hi a zeiti um awk hmanh ka hngal lo cu. Ka tak te hna hi muai chom ka hau. Cu tluk cun ka fak so i ka celh lo i Bawipa zaangfahnak a ngan tuk ruangah Bawipa ka tong ve ko law, hong ka zaangfah ve law, hong ka hmuhter ve ko ka ti. Ka hauh tikah cun cucu khua ka cuan i sivangh bu in khua ka cuanh tikah cun Bawipa nih kan hmuh ko ee a ti. Kan ton ee a ti. Cucu damter ding le zeiti damter ding le ṭhawnter ding le huhphenh ding le zungzal i umpi dingah kan umpi lai tiah a ti. Cucu Bawipa Jesuh nih a ka hmuh ning le a ka hngalh ning a ka theihter tik hin lawmhnak pin ka khat i ka taksa an dam dih i Bawipa zaangfahnak riulak tein Thiang Thlarau bawmhnak thawng tein cu ni sarih cu Bawipa nih a ka dihter cu mu, a ka dihter, a ka dihter. Cucu a ka chimh tikah cun chim ding a ka pekmi cu ka ruahpiak hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u. Bawipa nih a kan hmuh dih cio taktak. Zei bantuk minung paoh hi a kan hmuh dih, a kan hmuh dih. Kan lungthin zong hi a hmuh dih, a hngalh dih. Cucaah cun a si ahcun Bawipa nih a kan hmuh dih, a kan hngalh dih cio i asinain Bawipa nih a ka chimtermi te hi rak ka ruahpiak ve hmanh u, rak ka ruahpiak, ka nolh rih ko lai. Bawipa nih hin damter ding le ṭhawnter ding le huhphenh ding le zungzal i umpi ding ah maw hmuhmi le hngalhmi kan si asiloah Bawipa nih damter lo ding ti, damter lo ding le khi zei kan ti la ṭhawnter lo ding le huhphenh lo ding le zungzal i umpi lo dingmi cu zeidah a si ti si ahcun cu zawn te ahcun kha a kan hmuh ning, Bawipa nih a kan hmuh ning le a kan hngalh ning, a kan zoh ning kha a si cang. Cucaah cun nihin ah cu zawn te ahcun Lai miphun nih, Chin miphun nih, Khrihfabu nih, kan khua le kan ram nih, minung hna nih kan nun ning khi van zoh law Bawipa nih zoh ning te bawi mi hi zawn te hin kan duh ning paoh in Bawipa nih a kan hmuh. Thawngṭha chimtu zong nih Bawipa nih a kan umpi, Bawipa nih a kan hmuh, thluachuah kan pek hna a kan ti tiin thawngṭha chimtu zong nih mi zei paoh nih kan ruah la Bawipa nih dawt tukmi kan si kan ti dih cio lai caah hin Bawipa Jesuh nih a ka chimter te hi rak ka ruah piak hmanh u, rak ka ruah piak hmanh u. Cucu Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan umtuning hi Bawipa nih nihin ni tiang kan thlahpiak. A kan thlahpiak, a kan dawt tuk caah a kan thlahpiak. A kan thlahpiak tik a si ahcun cucu nihin ah Lai miphun le Chin miphun hna nih Khrihfabu nih kan khua le kan ram minung hna nih kan nunning hi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih a kan hmuh ning le a kan hngalh ning cu khulrang tein a rawk dingmi kan si timi Bawipa bia theihter kan duh hna. Rak ka ruah piak u, rak ruat hmanh u. Nihin ah cun Bawipa nih damter ding le ṭhawnter ding le Bawipa nih huhphenh ding le zungzal i umpi ding cu kan khua le kan ram, ramchung ramleng Khrihfabu ah hin tlawmte lawng an si cu. Tlawmte lawng kan si. Bawipa nih damter ding le ṭhawnter ding le huhphenh ding le zungzal i umpi ding cu tlawmte lawng kan si. Tlawmte lawng kan si. Cucaah cun nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna kan khua le kan ram, ramchung ramleng kan nunning le ṭhut dir ning khi va zoh hmanh u, va zoh hmanh u. Bawipa nih hmuh ning le hngalh ning cu kan theihter hna. Bawipa nih hmuh ning le hngalh ning cu kan theihter hna. Khulrang tein a rawk dingmi an si timi te hi theihter kan duh hna. Bawipa nih a kan umpi an ti dih cio lai ca khan Bawipa nih a kan damter, a kan ṭhawnter an ti cio lai. An dam taktak ko lai. Bawipa nih hin a zaangfah a kan zaangfah tuk i a damter taktak hna. Asinain Bawipa lei kir an duh bak lo. Cucaah cun Bawipa nih zaangfahnak an hmu cio ko nain Bawipa lei kir an duh lo. Bawipa duh lomi kha mertak i kal ti lo kha an i tim ti lo. Cucaah cun Bawipa nih hmuh ning mu kha cawh hlah mu Bawipa nih a kan zaangfah cio an ti dih. Bawipa cu a ṭha tuk a zaangfah taktak hna. A kan zaangfah taktak. Asinain amah lei kir an duh lo. An nun tawn ning in an tuah tawnmi kha an tuah peng. Mertak an duh lo. Cucu Bawipa nawl ngai lomi hna te Bawipa nih zaangfah ko nain Bawipa lei ah kir duh bak lomi hna Bawipa nih hmuh ning cu khulrang te a rawk dingmi. Cucu nihin ah Bawipa bia theihter kan duh hna. Kan nunning le kan ṭhut kan dir ning khi va zoh hmanh u. Pastor hna nunning khi va zoh hmanh u. Khulrang te a rawk dingmi Bawipa a ṭha tuk an ti. Bawipa nih a zaangfahnak hna khi an hmu ko, an hmu lo ka ti lo maw? Bawipa nih ka hmuh ko ti. Ka zaangfah hna nih asinain keimah lei i mer an duh bak lo ti. Keimah lei i kir, keimah duhnak lei ah mer kal an duh bak lo ee ti bak ko cu. Pastor hna, Bawipa nawl ka ngai a timi nan um a si cun rak ka chim u, rak ka chawn u, rak ka chawn u. Bawipa bia theihter kan duh hna. Pastor hna, Bawipa nawl ka ngai, hallelujah, amen. Bawipa duhnak ka hngal. Khi Bawipa nih a kan khamh cuticun si a timi hna. Khi Bawipa dawtnak thei lomi pastor ka ti hna lo. Bawipa dawtnak a hngal bakmi, hallelujah a ti bakmi hna. Bawipa bia nan ngeih lonak Bawipa nih a chim cu. Bawipa nawl ngai min um lo. A an um cu rak ka chim hmanh u, rak ka chim hmanh u. Bawipa bia ka chimh hna la. An ningzak ko la. An ningzak ko la. Mah kha si. Cucaah cun Bawipa duhning kan nung lo. Khrihfabu zong Bawipa duhning kan nung lo. Cucaah cun Bawipa zaangfahnak a hmu dingmi tete an um ve. An um ve nain kal an kal thiam ti lo. An kal kho ti lo. An tlaih dih cang hna. Cucaah cun an kal thiam ti lo. Cucaah cun khulrang tein a rawk dingmi hna te khulrang tein a cunglei kha rawk dingmi an si ko. Cucu Bawipa hmuh ning. Cucaah cun cu Khrihfabu chungin Bawipa zaangfahnak a hmu ding minung tlawmte um hna zong kha theihter kan duh hna cu Bawipa hi fek te i pehtlaih, Bawipa nih bawmh bak, Bawipa nih ṭhawnter, hi chung i luatter te Bawipa ṭhawnnak pe hi dir i luatter ding kha Bawipa nih kan duhmi si. Cucu Bawipa hi hawikomhnak neih lo si na tla thluahmah la, na tla thluahmah lai. Nan tla thluahmah lai. Anmah bantuk ah nan cang lai. Zei bantuk paoh kha nan tuah kho la. Bawipa nih a lawmh lomi lam zong ah nan kal ve lai. An i kalpi hna lai, nan kal thluahmah ve ko la. Cucu si ko. Cucaah cun Bawipa nih a lawmh lomi lam ah cun kannih cu kan kal awk a si lo cu. Kan kal awk si lo cu. Cucaah kan kal ve ahcun anmah rawhnak khan kan rawk ve la timi hi theihter kan duh hna. Bawipa nih an hmuh hna lai, Bawipa nih an hngalh hna lai i a rawk dingmi te Bawipa nih a hrawh dingmi hna sinah khan nan rawk thluahmah ve ko la. Cucaah cun hna nan ngeih si ahcun thei u. Hna nan neih cun thei u. Evangelist ṭha ṭha hna nih an i cawnpiak ni mam hna la lo. An i cawnpiak hna la lo. Cucu theihter kan duh hna. Bawipa bia. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah i hi bantuk tein i, i Bawipa nih a kan chimtermi a rak ngai khomi hna caah cun thluachuahnak bak cu ka van chim ṭhan lai. Zeiruang ti si cun Bawipa duhnak kan hngalh tikah Bawipa duhnak lei kan kal a si ahcun Bawipa nih a kan zaangfah la cu, a kan bawmh la cu, bawmh he kan hal la cu, maw Thiang Thlarau, nangmah nih kan bawm kan ti lai cu ta. Cucaah cun Bawipa zaangfahnak kha kan hmu thliahmah la cu te, kan hmu la cu te, a mak tuk, a mak tuk. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah caah khan te hi bantuk tein Bawipa nih a kan thlahpiak. Tutan zarh zong Bawipa nih a kan zaangfah bantuk tein a kan thlahpiaknak khong si. Ṭha tein ruat hmanh u. Kan lung hi fim a ca cang. Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng tuak hmanh u. Ramchung ramleng ummi evangelist pastor hna, hruaitu hna, Bawipa rianṭuantu hna ruat hmanh u. Lungfim hi a za cang ko dakaw. Ruat hmanh u mu, zoh hmanh u, kan chim hna lai. Hakha Thantlang, ha Thantlang kong kha chim awk a um ti lo. Than Hakha khi ruat hmanh u. Hakha atu i kan pale pawl, Reverend Doctor, Pastor a sim pawl, va ruat hna hmanh u, va zoh hna hmanh u. Ṭih a nun tuk ning khi an nun ning khi. A mak tuk cu, a mak tuk cu. Bawipa hi a ṭha tuk le dawt cu. Bawipa cu a ṭha tuk khitkhat in kan nunnak a dih tiang hi a ṭha a ṭha Asinain mu theihter kan duh hna kan nunnak a dih hnu cu chim awk um ti lo cu. Bawipa vel a dih ahcun a dih bak cu. Cucun pakhat theihter kan duh rih hna. Kan nunnak hi seh kan amah kan khang kho lo. Kan nunnak atu Lai miphun Chin miphun hna Hakha kan nunning hruaitu kan nunning khi zoh hmanh u. Atu a thi u selaw atu a thi u selaw zeidah kan ton lai ti hmanh kan hngal kho lo cu zeitluk in dah ṭih a nun. Cucu kan theihter hna. Cucu Hakha in ka van chim i khua zei paoh mu, khua zei paoh mu. Catluk in lungthumh zong hi kan duh ti lo. Kan lung hi a pih bak in pih. Lai miphun, Chin miphun hna, Evangelist Pastor hi kan lung a pih bak an pih, a pih. Cucu a mak tuk, a mak tuk. Kan lung nih khua hngal kho bak lo. A theih an ti ko lai, Bible an rel lai i an chim thluahmah la. A sullam an chim thluahmah la. Asinain an lung a pit cu, an lung a pit cu zeihmanh an hngal kho nemam lo. Hngal kho hna cu lo ti Bible a rel i an relmi hi an lungthin tak nih hngal cu law an ṭih tuk ai hi an nunning khi ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tuk. Cucaah cun Bible kan rel, kan chim, kan cawnpiak hna nain kan lungthin nih a hngal nemam lo. A hngalh lo caah khin zeihmanh an hngal kho lo cu. Zeihmanh an hngal kho lo cu. Cucaah cun pei Lai miphun Chin miphun hna, Evangel pastor hna, Bawipa nih a rak ka chimhmi zeitluk in dah Covid nih a rak kan la. Nan theih ko cu, nan lung a fim bak lo cu. Nan lung atu tiang bak nan lung fim lo, nan lung fim lo. Kan pa le pawl, kan nau le pawl zong nan lung fim lo, Bawipa rian ṭuantu hna, nan lung fim bak lo. Zong hmanh u, Jeremiah, Jeremiah a ngan hlei 48, 48 chungah khan zeidah cu kan hnu lei Bawipa nih lenglang bak in ramchung ramleng vialte hna vawleicung mithmuh ah Bawipa nih thil tuahmi a kan hmuhter i cu lio ah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun Jeremiah a ngan 48 chung i a hme pahra chung te kha daithlang in Bawipa rian a ṭuanmi cu chiat seh timi te kha cucu an rak chim. Hakha mu an rak chim i thisen chuahnak ah a ti rih. Thisen chuahnak ah a naam a hmang lomi cu chiat seh tiah timi kha Bible cacang kha a rak i lak sual. Cucu a rak lak i a thi bak, a thi bak. Zeiruang ti si cun lenglang bak an thi colh. A thi colh. Zei ruang dah a thih ti si ahcun Bawipa rianṭuantu hna hi daithlang taktak in kan ṭuan cu. Kan ṭuan cu. Cucaah daithlang pathawk in kan ṭuan ca hin Bawipa bia hi a si ning in kan i lak tikah kan chim kan rel tikah hin kan thi bak kan thi bak. Cucaah cun pei daithlang pathawk in Bawipa rian kan ṭuan tikah hin evangelist pastor kan si tikah hin Bawipa nih COVID in a kan lak i atu ah vawlei cung mithmuh ah Bawipa nih thil a lu le taw a van kan lehpiak tikah cun duh paoh in ka zoh hmanh u, daithlang tuk in Bawipa rian kan ṭuan caah, daithlang tuk in kanmah duh ning in Bawipa rian kan ṭuan caah, Bawipa duh ning saloin kanmah duh ning in siang kan kai kan chuak kan ṭuan caah cucu thil tam tuk Bawipa nih a lu taw a leh ṭhan i Baibal ca kan duh paoh in kan lak kan merh tikah Bawipa bia si lo ning kan merh kan kalpi thluahmah, mipi kan hruai thluahmah hna tikah hin an thi thluahmah ko, thi thluahmah. Tuah hmanh u, daithlang in Bawipa rian ṭuanmi cu chiat ko seh ti bak si ko cu. Cucu nan theihthiamnak ding ahcun Bawipa bia Bawipa rian ṭuan tikah daithlang i a ṭuan cu chiat seh ti caah Lai miphun zong nih Chin miphun zong nih daithlang pathawk i rian kan ṭuan si ahcun cucu Bawipa bia a cungah chiat tlung ko seh timi kha na ton bak lai, kan ton bak lai. Cucu Bawipa bia chung i a ummi kha kan tlinter cuahmah ko hna. Chiatnak paoh kha kan tlinter thluahmah. Ṭhatnak kan tlintermi a um lo, um lo. Lai miphun cungah um lo. Cucaah cun mi sawsawh te le Bawipa nih zaangfahmi tete tlawmte cu Bawipa lam te kan zul cu, Bawipa dawhnak te kan i thim cu, cucu Bawipa nih a mit le a lung hi kan sinah a um ko cu. Kan sinah Bawipa nih a kan hmuh ko cu, a kan hngalh ko cu. Bawipa nih umpi, Bawipa nih ṭhawnter, Bawipa nih damter, Bawipa nih huhphenh, Bawipa nih umpi zungzal dingin a mit te a kan zoh ko cu. Cucu nihin ah daithlang pathawk in Bawipa rianṭuantu le mah duh paoh i khua sami hna nih Bawipa nih a kan umpi, Bawipa nih a kan hmuh, a kan zoh kan ti ve ko cu. Sinain a caan phan lai i an i palh tuk te lai, an i palh tuk te lai. Nihin ah cucaah cun nihin ah kan dirhmun a ṭha ti lomi, kan zulhmi lam ṭha lomi hi Bawipa nih ngol lo te a kan thlahpiaknak cu. Nihin ah evangelist ṭhaṭha hna zong nih Bawipa nih a kan thlahpiak timi hi a chim khomi an um rih lo cu. Atu tiang ka thei rih lo. Bawipa nih kan khual kan ram, ramchung ramleng, Khrihfabu, khua le ram kan nunning a ṭha lo tuk. Bawipa duhning kan nung hrimhrim lo i cucaah cun Bawipa nih thlahpiakmi tiah hin a hngalthiammi an um ka hmu rih lo, ka thei rih lo. Tuah hmanh u. Kan theih si ahcun, kan theih Bawipa nih thlahpiakmi kan theih si ahcun kan biachim le kan cawnpiaknak zong kha thlen thluahmah a za cang cu. Kan van theihthiam la tiah zumhnak ka nei. Kan dirhmun he hin Bawipa bia hi zeitik lio caan dah kan chim cang lai i kan thlen cang lai i kan kalpi lai timi kha theih le hngalh an duh ti lo. Khakha Bawipa nih a cawnpiak hna nain cucu an chim kho ti lo. An chim duh ti lo cu. An kal tawn ning anmah le hmuh ning cio khan kal ṭhiam ko. A mak tuk ka timi cu Bawipa dawtnak ka hngal ti ko mi hna khuaruahhar pakhat sinak cu cu bak cu Bawipa nih evangel pastor hna cawnpiaktu ding kan thlah a ka ti i cucu kan van chim tikah cun Aw Bawipa nih zeidah a kan cawnpiak? Zei hi dah chim hna seh ti a kan duh? Zei hi dah Khrihfabu chungah lutmi nih hin zeidah chim cawnpiak hna seh ti an duh timi kha lak an duh ve ti lo. Amah tuk ka timi cu mu. Keimah timi lungthin hi an rak nei cio cu. Nang teh nan ka ti seh cun Bawipa nih a ka chimtermi bak chim bak rel bak si ko cu. Bawipa nih a kan chimtermi nan ti ve la cu mu. Asinain evangel pastor Bawipa nih cawnpiak hna ka ti tikah hin cucu kan chimh hna tikah hin cohlan le zumh nan duh fawn lo cu. Nan cohlan nan zumh cia cun nan cawnpiaknak zong kha thlen pah a za cu. Thlen pah a hau cang cu. Bawipa nih kha ding ah khan a kan duh piak cu. Nihin ah evangelist hna pastor Khrihfabu chung nan luh tikah khin khikhi an Bawipa nih an thlahpiakmi hna cu kha bantuk a lutmi hna nih khan Bawipa duhmi kha cawnpiak i thlen thluahmah ding khi Bawipa nih an duhpiakmi hna cu. Cucu to hmuh thiam le cohlan thiam kha kan i timh awk si cu. Kan chim kan rel awk kan cawnpiaknak zong kha thlen thliahmah a hauhnak si cu. Kannih cu kan cawnpiaknak kha thlen kan tim ti lo. Cu tikah kanmah le kan rak chim tawn ning le kan kal ning khan kal kan i tim cu. Cucu a hmaan lo ning cu zei ruangah Bawipa nih thlahpiak cangmi cu zei hi dah kan bau, zei hi dah kan herh, zei lio hi dah kan chim cang lai timi kha cucu tu Bawipa nih an theihtermi hna, an thlahpiakmi hna cu kha cuti cu kan lung a fim ko cang la dah tiah zumhnak ka nei i Cucu Bawipa nih a kan zaangfah i cucu te cu khi zei kan ti lai. Bawipa nih a kan chimtermi hna kha si i ṭha tein ruat hmanh u, ṭha tein hmanh u, ruat hmanh u. Bawipa rianṭuantu hna, Bawipa bia zei kan ti lai theihter ka van i duhmi hna cu i ka van chim ṭhan hmanh la mu. Zei kan ti lai. Bawipa rianṭuantu hna, Bawipa bia theihter theihter kan duhmi hna cu mu kan khua le kan ram te nihin ah hin kan khua le kan ram ṭha tein ka ruat piak hmanh u Bawipa rianṭuantu hna evangel pastor hna e Bawipa rianṭuantu hna ti hin a huap dih la te. Cucaah cun Bawipa bia theihter kan duhmi hna cu zei kan ti lai, Bawipa Bawipa duhning i kan nun lonak te ṭha tein rak ruah piak hmanh maw. Bawipa bia tein Bawipa bia theihter kan duhmi hna cu mu kan khua le kan ram mipi Khrihfabu nih Bawipa duh lo ning in kan nunnak hna hi ti kan chim kan cawnpiak hna lo ruangah hin ti Bawipa cungah sualnak pakhat hnu pakhat in chap chin lengmang i kan i chap chin lengmang i sualnak tuah ahcun ti ral a ṭha chin lengmang ti hi kan theihter hna timi te bak hi Bawipa nih a chimtermi Bawipa bia mu van ka ruah piak hmanh u cu te cu Bawipa bia te ko Bawipa duh ning kan nun lonak khua le ram mipi nih Khrihfabu nih Khrihfabu minung hna nih ti Bawipa duh ning kan nun lonak kan chimh kan cawnpiak hna lo ruang hin zeidah a chuak ti si ahcun Bawipa cungah pakhat hnu pakhat in kan sualnak hi kan i chap chin lengmang cu. Kan i chap chin lengmang i sualnak tuahnak khan kan ral a ṭha chin lengmang. Cucu Bawipa bia theihter kan duh hna. Bawipa rianṭuantu hna nih ralṭha tein Khrihfabu zong cawnpiak hau i khua le ram minung hna zong cawnpiak hau i Khrihfabu minung zong cawnpiak hau i evangelist nih pastor hna zong ralṭha tein cawnpiak hau i pastor hna zong nih hruaitu mipi Khrihfabu ralṭha tein cawnpiak kan hauhnak. Cucu kan i chimh kan i cawnpiak lo ruangah hin sualnak hi nihin ah pakhat hnu pakhat in Bawipa cungah kan sualnak hi pakhat hnu pakhat ai chap chin lengmang timi Bawipa bia theihter kan duh ṭhan hna. Sualnak tuahnak lei khan Bawipa duhnak a si lomi tuahnak lei ah khan an ralṭha chin lengmang timi hi theihter kan duh hna. Cucaah Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih a timi cu ralṭha tein kan chimter. Ralṭha tein kan chimter ruangah hin pakhat hnu pakhat in ka khamh hna i ti cu. Pakhat hnu pakhat in Bawipa zaangfahnak ka hmuhter hna i ka luatter hna i ka khamh hna i tiah ti cu tuak hmanh u rak ka ngaihpiak u evangel pastor hna Bawipa bia Bawipa rian a ṭuantu hna rak ka ruahpiak u mipi zong rak ka ruahpiak u. Bawipa nih a ka timi cu Bawipa nih a ka hngalhtermi cu kan chim rih hna la ka nolh rih la mu. Nihin ah khualram mipi Khrihfabu ralṭha tein Bawipa duhning in chimh le cawnpiak a um lo ruang hin Bawipa cungah sualnak hi pakhat hnu pakhat in kan i chap chin lengmang timi te hi theihter kan duh hna. Cun sualnak Bawipa duh lonak a simi lam ah khan ralṭha chin lengmang in an kal e, an tuah e, an zulh e timi hi Bawipa bia theihter kan duh hna. Cun Bawipa nih a kan zaangfahnak thawn ralṭha tein a kan chimtermi ruangah hin Bawipa nih pakhat hnu pakhat in ka zaangfah hna i ka luatter hna i ka khamh hna tiah a ti. Nihin ah Bawipa nih a kan zaangfah taktak. Cucu Bawipa. Bawipa nih a tuahmi a tuahmi kan khua le kan ram ram chung ram leng Lai miphun Chin phun hna cungah Bawipa nih ka tuahmi si ti. Tuah hmanh u. Cucaah Bawipa nih an zaangfahmi hna le an luattermi hna, an khamhmi hna cu Bawipa zoh hna u sih law cu a kan khamhtu, a kan luattertu pa cu fuh hna u sih law Thiang Thlarau bawmh hal hna u sih law ralṭha tein dir hna u sih timi te kha van i theihter hna ka van duh. Bawipa rianṭuantu hna ruat hmanh u. Ralṭha tein kan sual kan palhnak, Bawipa cung i kan sual kan palhnak, Khrihfabu khual ram kan nunnak a ṭha lo vialte khi ralṭha tein kan i chimh, kan i cawnpiak duh lo ruangah khin zeitluk in dah Bawipa cungah hin kan sualnak hi ai chap chin lengmang timi theihter kan duh hna. Cucu zei ruang dah Bawipa nih an thlahpiak hna? Ralṭha tein kan chim kan cawnpiak hna a hau tinak cu cu evangelist hna. Bawipa kan duh kan daw kan ti ko la nih zei lio caan hi dah an si timi hi rak theithiam pau ca rak theithiam pau ca. Zei ruang ah dah Bawipa nih a kan otter? La bantuk cun a kan otter. Rak ruah hme u, ruat hme u. Kan pastor hna, evangelist hna ruat hmanh u. Khual ram Bawipa duh lo ning ah kan nunnak vialte hi chimh le cawnpiak a um ti lo hme cu. Cucaah cun sualnak kan i chap chin lengmang cu. A fak tuk, fak tuk. Cucaah cun pei nihin ah hin hi bantuk thil kan ton cuahmah nak cu. Cucu Bawipa bia theihter kan duh hna. Zoh hmanh u. Bawipa bia kan kal ṭhan lai. Kan kal ṭhan lai. Bawipa zaangfahnak ruat hmanh u law ṭha tein ka ruahpi hmanh u. Bawipa bia hi kan i chimh kan i cawnpiak tein Bawipa nih kan umpi, Bawipa nih kan umpi hna, Bawipa nih kan dawt tuk hna tiah Baibal in Bawipa nih a kan cawnpiak. Cu tikah cun thawngṭha chimtu zong nih Bawipa nih kan dawt tuk, Bawipa nih kan umpi, a zungzal kan umpi hna lai tiah kan ti, kan ti, kan chim, kan i cawnpiak. Cu tikah cun Bawipa nih kan umpi, Bawipa nih a zungzal kan umpi hna kan ti, kan ti salam ko. I kan zulhmi le kan tuahmi hna hi Bawipa lawmhmi an si maw? Bawipa nih umpimi an si maw? Bawipa nih huhphenhmi cu an si maw timi te hi i hngalhthiamnak lungthin kan nei ti lo. Nihin ah Lai miphun hi kan pit dih, kan pit dih. Kan nu nih ka timi cu an lung a pit dih taktak ko cang ee. Hi tluk lawmmam hi kan si ko cang ee tiah ka ti bak. A si bak, a si bak. Kan lung a pih bak an pit. Zeitluk hmanh in Bawipa bia rel a thiammi le chim le rel a thiammi pa, pa pawl khi kan pal pawl khi kan nau le pawl khi biachim holh rel a thiam tukmi khi sermon a thiam tukmi khi Bible ca rel le a thiam tukmi pawl khi zeitluk in dah an lung a pin khi Bawipa na ka chimh ko cu. A mak tuk, a mak tuk. Cucaah cun Johan khoi Johan a ngan pariat chung te khan van zoh hmanh na ṭha tein kan i ruah hna la tuten cu sau deuh zong van kal ko si aw. Kha Johan thawngṭha lei kam ah kan van kal cang hna lai. Johan thawngṭha a ngan pariat a hme 30 kha 32 cungah Bawipa nih a kan timi, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan timi kan ruat hna lai, kan chim hna lai, kan ruah hna lai. Zeitindah Bawipa duhnak he si timi kan hngalhthiamnak ding a mu kha. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ti ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah a ti hna. Kha a si ahcun zei ruang dah kan luat lo? Tuah hmanh u, zei ruangah dah kan luat lo? Kan luat lo. Zei ruang dah kan luat lo? A bia kan zul lo. Kha kan zumh kan ti nain a bia kan zul lo. Tuah hmanh u mu. Jesuh Pathian Fapa hi na zum maw? Zum. Lai miphun, Chin miphun kan zumh dih. Cucaah cun zumh timi biafang hi zei he dah ai lawh ti si cun ka zumh ti na zulh lo si cun na zum lo tinak si cu. Cucaah cun kan zumh lo ruangah kan luat kho naisai lo. Kan luat kho naisai lo. Tuak hmanh u, tuak hmanh u. Kha siahcun ka cawnpiaknak kha ti cu amah a zummi Judah mi kha ti cu. Cucaah Jesuh na zum maw? Na zum ve maw? Na zumh si ahcun na zul maw? a ka zultu taktak nan si lai ti kan zul maw? Kan zulh lo caah kan tonmi harnak in kan luat lo. Kan luat lo. Ka luat na ti lai pakhat ummi cu ka luat na ti lai. Asinain Bawipa cu a ṭha tuk i na i kan tonmi harnak chung luatnak kan pek i Bawipa sin kir na tim lo. Bawipa bia zulh naa tim ti lo. Tuah hmanh u, cucu a fak tukmi kan timi cu cu Bawipa zaangfahnak a ngan tuk ko natein kan tonmi harnak chungah a kan chuah taktak a phunkip in a kan chuah cio asinain Bawipa duhmi lei ah zulh kan i tim ti lo cu. Cucaah cucu a fak tukmi cu cu kha cucu Bawipa bia kan zulh lo caah a si. Johan thawngṭha ngan 14 a ngan 14 15 17 te kha kan kan ruah rih hmanh hna la mu. 15 17 Nan ka dawt ahcun ti ka nawlbia kha nan zulh hna lai ti ka pa kha ka hal lai i ti bawmtu a dang an pek hna lai a zungzal in umpi hna lai biatak phuangtu thlarau si a ti bak a ti bak tuak hmanh u cu zawn te cu vei ah zeite paoh in rak um ko law ka pa bawmtu kan hal piak hna lai thiang thlarau kan pek hna lai a ti maw atu ka van relmi te kha Rak ka ruah piak hmanh u. Rak ka ruah piak hmanh u. Ka rel ṭhan la mu. Duh paoh in Lai miphun, Chin miphun hna rak um u law, ka bia zong ngai hlah u law, ka pa kha ka hal lai i bawmtu a dang an pek hna lai, tiah a ti maw? Kha zoh hmanh u, a ti lo. A timi cu nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai ti bak. Ka pa kha ka hal lai i bawmtu a dang an pek hna lai. Amah cu biatak phuangtu thlarau si ti a ti bak cu kha. Cu si ahcun zeidah si nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha zul hna te ka bia ngai hna a ti a si ahcun kan ngai maw kan ngai maw Ngei lo pi cun bawmtu cu an pe hnga maw? Tuah hmanh u. Lai miphun ah ruah ruah a za cang ee. Ruah a za cang a mak tuk a mak tuk. Bible ca duh paoh i lak ning si ti lo ee. Tuah hmanh u. Biatak phuangtu a si ti cu mu amah cu kha si ahcun kha ziah tuah hmanh u mu rak ruat hmanh u rak ruat hmanh u. Cun vei ah kan van kal rih lai. Johan a ngan a ngan 14 a hme 21 ka kan rel rih lai. Ruat hna hmanh u si kan lungfim cang selaw duh paoh in khuasak in thiang thlarau kan pek hna la ti lo ralring ṭih a nung tukmi si kha. Ka nawlbia kha ka Johan thawngṭha ngan 14 21 kan rel rih lai. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai i kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sinah kaa phuang lai, tiah a ti. Kha tuak hmanh u. Khah zeiruang dah Bawipa hi ai phuan lo? Kan harsatnak chungin Lai miphun kan hacang kan rialnak chungin ziah Bawipa ai phuan lo? Nan kan dawt ahcun ti lengmang ko cu. A ka dawmi paoh nih ka bia an ngaih ti cu. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu ti cu. Nihin ah Bawipa bia kan cohlang lo. Kan cohlang lo, kan zul lo. Cucaah cun kan sin ah um lo tinak kan sin an sin ah kan tra lai kan um lai ti cu kai phuang lai ti cu tuak hmanh u zei ruang dah ai phuan lo zei ruang dah kan sin ah um lo biatak phuangtu tiah a cung kan rel mi ah khan ti a siah nihin ah ziah biatak kan phuan ṭung lo Bible hi biatak na ti lai asinain kan si lo ning na phuan mi cu biatak si lo biatak si lo Bawipa cu kan sining in a chim. Cucu biatak, biatak kha si cun kan kal rih lai. 21nak kan rel cang te. Kha Bawipa bia cu ti kan cohlang in kan zum maw? Kan cohlang in kan zul maw? Timi kha biapi tuk mi si. Cucu Bawipa nih umpi zungzal ding ti cu ka pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai tiah a ti. Cucu umnak ding ahcun zeidah ti? Ka nawlbia kha nan ngaih hna lai ti cu kha tuak rih kan kal rih lai. Cucu ṭha tein ruah za cang hi. Johan thawngṭha a ngan 15 pahra pahra te kha ka van chim cang lai. Tuan deuh ah khan ka chim thlu lo. Rak rel te law ti te khan ka chim te. Ka pa nawlbia kha ka ngaih i a dawtnak chungah ka um bantuk te hin ti ka nawlbia nan ngaih ahcun ka dawt kan dawt hnanak chungah hin nan um ve lai tiah ti. Tuak ko hmanh u, tuak hmanh u. Ka pa nawlbia kha ngaih i a nawl a dawtnak chungah ka um bantuk hin ti cu ka nawlbia kha ngai u law kan dawt hnanak chungah hin nan um ve lai a ti cu. Lai miphun hna nan duh paoh in khua sau law nan duh paoh in ṭhu dir u law kan dawt hnanak chungah hin nan um ve lai a ti lo a ti lo. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia ngai hna law kan dawt hnanak chung hin nan um ve lai ti. Ahodah um a duh? Hodah um duh? Tuah hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfabu, Bawipa dawtnak chung um cu nan duh lo cu. Nan duh lo cu. Kan um na ti sual cun kan chim zungzal, kan chim zungzal. Cun ṭih a nung tuk vemi kha kan ruah hna hau. Cucu kan van rel ta rih lai. Matthai thawngṭha a ngan 25 a hme 31 in 46 chung kha nan rak theih tawnmi te si ko. Kan van chim ta rih la. Mah duh paoh i khuasak i ṭhut i thih le lo ding rawhral ding kha Bawipa nih a kan siang lo, a kan siang lo. Cucaah cun Matthai thawngṭha a ngan 25 31 46 ah timi cu Bawipa nih a timi cu a tawinak tein kan rak chim lai. Cu chungah kan hmuhmi cu Bawipa nih tuu le meheh in a ṭhen hna. Cucu miphun vialte biaceihnak i miphun vialte kha bu hnih a ṭhen hna i cu tikah a ṭhen hna dih tikah khan zeidah an hmuh ti si ahcun tuu le meheh in ṭhen hna. Tuu le meheh in ṭhen hna, tuu le meheh in a ṭhen hna, tuu cu a orhlei kam ah a chiah hna timi kan hmuh. Meheh cu a kehlei ah a chiah hna timi kan hmuh. Tuu cu a ti hna i a thawh hna i Bawipa Jesuh nih a thawh hna i tuu cu nannih ka Pa nih thluachuah a pekmi hna ra tuah u law ti vawlei ser ri in nan caah timh a simi pennak cu rak co tuah u ti bak a ti. A mak tuk, a mak tuk. Pennak cu rak co tuah ti. Ruat hmanh u mu. Ruat hmanh u mu. Rak co tuah ti. Hi hna hi ti Bawipa bia a cohlang i a zulmi hna nih sifak le nauta cungah a tuahmi an si. Kha tuah hmanh u mu. Bawipa a cohlang i a zulmi, a zummi hna te ka zum ti i a cohlang duh lomi kong kha Kha cucu van ruat chih hmanh. Bawi hi zawn te ahcun ra u rak co ti orhlei a chiahmi tu kha rak co u Pathian thluachuah pekmi hna pennak hi rak co u ti hna. Cucu hna cu Bawipa bia a cohlang i a zummi sifak ngakṭah cung i nan tuahmi kha ti Bawipa Jesuh nih cu nan tuahmi cu ka cung i nan tuah a si tiah ti. Cucaah Bawipa bia a cohlang i a zummi hna a nawl a ngaimi hna nih sifak ngakṭah cung i nauta cung i an tuahmi kha Bawipa nih a duh tukmi rak co law pennak cu rak co law ti hna. Asinain kehlei i a ummi meheh cu zeiti nannih ka pa nih chiat a serhmi hna ti bak ko cu. Nannih Pathian nih chiat a serhmi hna tiah ti. Meheh cu kehlei ah khan chiah hna ti i chiat serhmi hna tiah ti. Cu hna nih cun kha Bawipa cohlang lo i a zum lomi an si cu mu kehlei ummi kha a cohlang lomi zum lotu taktak ah khan van ruat rih hlah. Atu i zumtu Bawipa cohlang duh lo i zumtu Bawipa ka zumh ti kai a ti a sul lomi pawl Bawipa duh lo ning a nungmi pawl kha Bawipa lam i a tlaumi a zul duh lomi a bia ngai duh lomi kha cu hna cu kehlei a chiahmi meheh tiah min sakmi cu si cu. Cucaah cun cu hna cu chiatserhmi tiah ti. Pathian nih nannih chiatserhmi tiah ti hna. Cu hna nih cu an i thawh ve i cu hna nih an thawh ve i nihin ah Bawipa bia a cohlang duh lo i a zum duh lomi Bawipa nih thlahpiak bia zong a ngai duh lomi sual ngaihchih a kir duh lomi pawl nih hin an i thawh ve i hi Baibal cacang hi an i lak ve i sifak ngakṭah naute cungah khan an tuah ve ai an tuah ve ka ruahpi hmanh u mu an tuah ve i cu an tuah cu zeidah si ti si cun mithmai ṭha hmuhnak an tuah cucu lenglang bak i an tuahmi Bawipa Jesuh nih a kan duhpiakmi cu sifak ngakṭah va bawmh va zohkhenh a nauta cung i va tuah kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si an ti i cu hna cungah cun upatnak hmuh duh le mithmai hmuh duh ah an va tuahmi khi cu cu hna cu Bawipa nih ka duh lo ti hrem hmun ah an kal ko lai i ti khuachia le a vancungmi hna ca i timh a simi mei chungah an kal ko lai e tiah ti bak. Asinain Bawipa cohlang i a zulmi cu zeiti zungzal nunnak hmun ah an kal ko lai e ti bak cu. Cucu ruah hme zat cu ruah hme zat cu duh ko i kan ṭhut kan dir mi te hna hi ṭih a nung tuk lo maw? A ṭih nung tuk lo maw? Tuah hmanh u. Ruah hi a za a za tuk cang cu. Ruah a za tuk cang cu. Zeitluk in dah Bawipa nih hin a kan zaangfah i chet ngol lo tein a kan chimter. Bawipa nih a kan chimter peng. Kan nunnak dingah kan sual bupi thi a kan duh lo. A kan siang lo tu tuah hmanh. Cucaah Bawipa nih a kan zaangfah tuk cu Bawipa bia A mertakmi cu ti Bawipa bia ngai duh lo cu chiatsermi an si ti cu cucu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna kan cang hi kan lung a ping dih cang hi te a tuak hmanh u. Cucu ruah a za cang cu ruah a za cang ruah a za cang. Bawipa nih a kan zaangfah Bawipa nih a kan zaangfah i te. Hi bantuk tein Bawipa nih a kan chimter i kan hnu zarh zong kha Bawipa nih a kan zei kan ti lai a kan thawhter lo. Bawipa nih hin hi bantuk tein Bawipa nih a kan thlah piak. Hi bantuk tein Bawipa nih a kan chimter mi hi Bawipa zaangfahnak taktak si. Bawipa nih hi bantuk in kan chimter hlah selaw zeitindah kan ṭhut kan dir lai? Nihin ah evangelist tampi hna Khrihfabu chungah tampi an lut ko. Thawngṭha bia an chim ko, online an chim ko. Asinain nihin ah cun theihter ṭhan kan duhmi hna cu nihin ah ralṭha tein nihin ah kan nunning le Bawipa duh lo ning kan nunnak vialte hna hi i chimh le cawnpiak um lo ca hin sualnak chungah pakhat hnu pakhat kan kan pil timi hi theihter kan duh hna. Minung tampi hna nih kan ram ai thleng ko zei ruangah hi bantuk harnak kan ton chungin Bawipa mithmai a kawlmi an um ko ti si. Asinain Bawipa mithmai a kawlmi an um lio caan ah hin nihin ah evangelist pastor sual cuahmah mi mipi a pialter cuahmah mi hna chim le cawnpiak um lo si ahcun cucu Bawipa bia tling maw? Rak ka ruah piak ṭhan u evangelist hna. Chimh le cawnpiak, kan sual kan palhnak i chim i cawnpiak, Bawipa lei i kirpi um lo si ahcun cucu ai thlengmi cu na chim ngam awk si lo. Kan chim ngam awk si lo. Bawipa tuahmi tu si. Chim ding Bawipa na kan fialmi cu kan tuahmi a ṭha lomi, Bawipa na lawmh lomi thil hna hi chim le cawnpiak an hau. Pastor hna nih hruai cuahmah mi, thihnak lam a hruai cuahmah mi hna, evangelist hna nih hruai cuahmah mi hi a theimi na cu kan chim kan cawnpiak hna hau. Ralṭha tein kan chim kan cawnpiak hna hau. Cu kan chimnak thawng cun pei Bawipa nih a zaangfah hna la cu pakhat hnu pakhat in luatnak le ha luatter le khamh a duh hna cu cucu pei kan chim awk cu ne na kan pal hna hi bantukin Bawipa na kan chimter mi te hi zeidah an duh na zeidah Bawipa nih hin a kan duh piak timi te ruah chan pe zat cu ruah thiamnak Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna kan pale hna a fak tuk cu a fak tuk cu Bawipa nih covid in zeitluk in dah kan lak tu a kan lak cuahmah atu a thi lomi te hna Bawipa nih a zuah cuahmah mi hna harnak a phunphun tonter i a donghnak i a nunnak lak ding ah a chiahmi zong an um tampi an um cu bantuk te hna cu zeitluk in dah zaangfah si nihin cu Lai miphun Chin miphun hna cu kanmah duhnak tlin ding ah dawkaw Bawipa bia hi kan nek dih cu. Kan duhnak tuahnak khan do Bawipa zong nih khi zei kan ti la thlauh khawh lo ding to kan um cu a kan thlauh kho nai sai lo. A mak tuk a mak tuk. Bawipa nih hin ai ti zong ah a duhmi kan si lo cu kan tuah tual ma ko kan duhmi kha cu kan cai ṭha lomi zong kha kan tuah tual ma ko kan tuah tual ko mah ko a mak tuk a mak tuk. Bawipa nih in zaangfah cio ko hna seh. Bawipa lam ah a nung nunzia a thiammi te Bawipa thlarau mit hi kan vanter ko, kan lungthin ruahnak hi kan on piak ko tiah hin Bawipa sinah rak au cio ko. Bawipa zaangfahnak hmu cio ko timi te hi Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.